чэй бэлэмниирбитигэр ону күүтэ таарыйа фойеҕа фойеҕа сааскалары тохтохтору көрө сылдьан миигин ыҥыран ылбыта уонна ыйыппыта. Бу Петр бу маннааҕы дуо? Маннааҕы киһи сүрдээҕин сөхпүтэ, соһуйбута уонна дьиҥинэн кинилэр биһиэхэ күнүс кэнсиэрдээн бараннар киэһэ ус күнүгэр баран хонуохтаахтар. Ону була Аркадий Михайлович оннук буолар буоллаҕына, Петр дойдута буоллаҕына, мин бүгүн манна хонобун, олох үчүгэйдик кэнсиэрдээн хонон эрэн барыаҕым диэн эппитэ. Уонна буоллаҕына бу дьиэбитигэр бу спортивнай КСК-ҕа Петр Петрович аата иҥэриллигэр эмиэ Аркадий Михайлович кэлэ сылдьыбыта уонна урукку улахан спортсменнары, Ил Түмэн депутаттарын улахан дьоннору аҕала сылдьыбыта. Онон наһаа үтүөтүк, күндүтүк сыаналыыр этэ. Кинилэр Москваҕа бииргэ үөрэммиттэр, бииргэ олорбуттар, бииргэ күрэхтэспит олох чугас доҕоро эбит этэ. Билигин сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Петр Петрович кэргэнэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бочуоттаах ветеранын, Россия үрдүкү профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, Саха Республикатыгар Республикатын учууталлар учууталларын Габышева Светлана Федоровнаны. Пожалуйста. Күндү спортсменнары чиэстиир биэчэргэ кэлбит дьону Бу Акыймовка олохтоохторун истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу бастакы кырдьык маннык мустуу көрсүһүү буолар. Оттон кырдьык көрдөххө элбэх да оҕо спортсмен буолбут эбит. Кэнни көрсө таххан иһиэхтэрэ. Петр Петрович дойдутун наһаа ахтар-саныыр, таптыыр этэ. Кини дьиҥинэн Нэлэгэргэ төрөөн тулаайах алта саастааҕар аҕата 1942 сыллаахха Арҕаа Волховскай фроҥҥа сэриилэһэ сылдьан ранее буолан Челябинскайга воинскай госпитальга сытан өлөн онно Митрофановскай кладбищеҕа көмүллүбүт. Ийэтэ буоллаҕына Петя алтаһаастааҕар Мантыын төрөөбүтүн кэннэ аҕыйах ыйдааҕар өлөн хаалбыт. Онон икки уол тулаайах хаалбыттарын эһэлэрэ Михаил Федорович Местников Дьоппуон Мэхээлэ дииллэр кырдьаҕастар этэ. Иитэн көрөн аймахтар эдьиийэ Матырыас Аймахтар бары көмөлөһөннөр, онтон интернакка олорон үөрэммит ити Уус Күөлүгэр, онтон Бороҕоҥҥо Мира оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан тренер тренер Иван Христофорович Кондратьевка эрчиллэн уонна Гаврил Васильевич Бурнашов эмиэ эрчийэн дьэ спорка улаханнык ылсан сүүрэн ыстанан хайыһардаан онтон Бороҕоҥҥо күрэхтэһиилэргэ кыттан баран кэлин республикаҕа биллэр спортсмен буолар. Кини күрэхтэһэр кэмигэр Уус Алдан командата наһаа күүстээх диэн кэпсииллэр. Онно Иван Семенович Протодьяконов, Андрей Протопопов, Борис Иванов, Татьяна Чернократская курдук Улуустарын аатын чиэстээхтик көмүскээбит сборнай команда чилиэннэрэ кэлиҥҥэ дылы наһаа бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик санаһаллар. Уонна Гаврил Сивцев була бииргэ үөрэммит уола университекка үлэлээбитэ. Кини арааһа баскетболист уонна легкай да атлетикаҕа үчүгэй быһыылаах этэ. Москваҕа үөрэнэ сылдьан ити эппитим Роман Иванович эппитин курдук Аркадий Алексеевы кытта бииргэ үөрэнэллэр уонна мин убайым тустуук Анатолий Габышев, тустуук Владимир Корякин бары биир кэмҥэ үөрэммиттэр. Бары кэлин маастар буолан республикаҕа спорка Элбэхтик үлэлээбит, биллибит дьоннор. Ону Аркадий манна кэлэ сылдьан уруумна эппитэ. Петя биир даҕаны занятиены көтүппэтэҕэ. Куруук занятиетын уруогун барытын бэлэмниир ааҕар, суруйар, конспектыыр этэ. Бэл туохха плаванияҕа сарсыарда аҕыстан үөрэнэллэр үһү. Ону кини уопсайыттан алта чааска туран сэттэҕэ метроҕа тахсан ол харбыы сирдэригэр бассейҥҥа баран дьарыктанар этэ. Биһиги буоллаҕына наһаа да куруук барбат этибит диэн күлэр этэ. Тулаайах улааппыт буолан Петр Петрович наһаа сэмэй, көнө майгылаах, дьоҥҥо үчүгэй сыһыаннаах этэ. Кэлин куоракка сельхоз тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үлэлии сылдьан заллара буох, онон киэһэ арендалаан киэһэ аҕыстан тоҕустан занятие, тренировка ыытан баран олох хойут киэһэ дьиэтигэр 11 игин диэки кэлэр буолар этэ. Ол саҕана куоракка өссө бэрээдэк билиҥҥи курдук буолбатах. Ону биирдэ мин таҥас маннык туохтуу сылдьан көрдөхпүнэ эрэ туох эрэ кытаанах сонун сиэбигэр тугуй бу диибин. Онно молотуогу уктубут. Уонна этэ тоҕо? Этин ким эмит сүгүннээбэтэхтэрин аата биир биирдэ эмит охсон хаалыам диэн молотуок укта сылдьарым. Оннук хараҥа игин ол саҕана биһиги туохха кварталга олоробут. Пятый кварталга. Онтон рядом тустуу зала тутуллубута. Онно дьэ наар уолаттар кэлэн эрчиллэллэр, күрэхтэһии бөҕө буолар, онно наар тахсан көрөн, Уус Алданнар кэлбиттэр игин диэн билэн, кэпсээн дойдутугар кэлэ сылдьарын уонна наһаа күндүтүк саныыр этэ. Эдьиийэ Елизавета Ивановна Бурцева куоракка олордоҕуна сылдьан бу Уус Алдан дьонун-сэргэтин көрсүбүтүн, хаһыакка тугу аахпытын кэпсээн, сэргэхситэн кэлэр буолар этэ. Кэлин ити Халымаҕа уонна Дьааҥыга үлэлии сылдьан үөрэппит эрчийбит уолаттара Иван Горохов, Евгений Прима, Иван Котельников, Алеша Лаптев диэннэр күүстээх атах оонньооччу буолбуттар. Ол саҕана хоту, хоту уол атах оонньуута наһаа сайдыбатах эбит. Только ити уолаттар наһаа сөбүлээн ылынан, эрчиллэн маастар буолбуттара диир этэ. Кэлин манна Иван Иванович Горохов кэлэ сылдьан наһаа истиҥник, үчүгэйдик санаан ахтан ааспыта. Кэлин куоракка үлэлии сырыттаҕына туохха сайын күрэхтэһиигэ ол дьааҥылар кэлбиттэр. Онно кини уолаттар эмиэ бааллар үһү. Онно ол Ваня Горохов күрэхтэһэригэр олох көмөлөһөн, кэпсэтэн, ону сөҕөн суруйбут этэ. Бэйэтин оҕолорун командатыттан туораппакка миигин сүбэлээн, учууталым кэлэн кэпсэтэн, онтон кыайыыбыны кыайыыбыттан үөрэн эҕэрдэлээбитэ диэн хойукка дылы билиҥҥээҥҥэ дылы саныы сылдьар. Оттон бу Аҕыйах сыллааҕыта манна бал чемпионов диэн ааттаан эмиэ спортивнай биэчэр тэрийэн ситиһиилэрдээх спортсменнарбытын чиэстээбиппит. Оччолорго бүгүҥҥү киэһэбит ыалдьыта улахан спортка саҥа тахсан эрэр эдэр кэскиллээх мадьыны республика оҕолорго чемпиона буолбутун үөрэн-көтөн туран бэлиэтээбиппит. Билигин ол ыалдьыппыт бүгүҥҥү күннээххэ ситэн-хотон эрэр улахан маастар, бэйэтин ыйааһыныгар республика биир лидеригэр кубулуйда. Билигин сыанаҕа 90 ыстаанан ырыаҕын, бэйэбит уолбутун, бырааппытын, мас рестлиҥҥэ Саха сирин спордун маастарын Егор Витальевич Атласовы. Атласов Егор Витальевич кэнники сылларга ситиһиилэрэ 2020 сыл республика чемпионатын боруонса призера. Көмүс мас республика аһаҕас чемпионатын боруонса призера. 2021 сыл. Кулууптар кубоктарын чемпионатын кыайыылааҕа. Калугаҕа ыытыллыбыт Россия чемпионатын боруонса призера. Таатта маастардарын бирииһигэр республика турнирын чемпиона, Көмүс мас республика аһаҕас чемпионатын чемпиона, мас рестлиҥҥэ Саха Республикатын спордун маастара. Бүгүҥҥү үөрүүлээх өрөгөйдөөх күнүнэн эҕэрдэлии кэллэр, Егор эҕэрдэлии кэллэр аймахтара, эдьиийдэрэ. Пожалуйста, Любовь Петровна, Татьяна Егоровна уонна учуутала, үөрэппит учуутала Альбина Семеновна. Бүгүн бу дьоро киэһэ мустубут биһиги чулуу спортсменнарбытын, ыҥырыылаах ыалдьыттары, олохтоохтору үүммүт 2022 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна тус олохпутугар дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Ото биһи уолбут, биһи Куочук диэн ааттыыбыт бөһүөлэктэр бары билэҕит быыкайдаҕыттан. Онон кини бу 20 сааһыгар Саха Республикатын мас-рестлиҥҥэ маастара буолла. Биһи аймахха бастакы маастар. Убайдара бу Юрий уонна Петр Протопоповтар тустуунан дьарыктана сылдьыбыттара. Кинилэр булаҕына маастарга кандидат эрэ нуорматын толорбуттара. Онон биһи бу халыҥ аймахха бастакы маастар, онон биһиги аймах киэн туттабыт. Уонна маннык ис хоһоонноох эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт. Күндү уолбут, бырааппыт Егор Куочут эйигин үүммүт 2022 сылынан уонна мас рестлиҥҥэ Саха Республикатын спордун маастара буолбуккутан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, спорка дьулууру, тулууру, кыайыыны, чөл олоҕу, успуорка өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Аймахтар, Протопоповтар, Местниковтар, Охлопковтар, Эверстовтар, Антоновтар. Эҕэрдэ суругу туттарарбын көҥүллээн уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин. Манна бу күндү бырааппын Гошаны спорт маастара буолбуккунан итии-истиҥ эҕэрдэ, өссө да үрдүк ситиһиилэри уонна чэгиэн доруобуйаны. Бу Гошаны мин начальник кылааска үөрэппитим. Оскуолаҕа киирэбитигэр биһи биэс уол уонна биэс кыыс киирбиттэрэ. Бары эйэлээх баҕайы этибит уонна бу Гоша сытыы-хотуу, улахан уҥуохтаах, барылартан чорбойор үрдүк этэ. Кылааспытыгар мэник-мэник ийэммит этэ. Уоннаттан мин уолбун кытта курун доҕордуу баҕайылар этэ, ол иһин мин оскуолаттан кэлэрбэр курутун оһохпун оттон чэйбин оргутан олорор буолааччы диэбэр кэлэн Ону даже биирдэ маннык буолбута, уолбунаан эмиэ коммунардын аргыстаһан бардылар. Мин буллаҕына олоро түһэн бараммын где-то чычаас син курдук буолан баран нары дьиэбэр чугаһаабытым. Оча таһырдьа хаардаах иһин кэм. Чугаһаабытым арай иһирдьэ таһырдьа оҕолор сысаллар. Онтон кэлэн көрбүтүм тоҕо ааным аһыллан турар диэбитим. Оҕолорум оһох оттубуттар, ону турбатын сабыытын аспатахтар, ону дьиэ бүтүннүүтэ буруо, ону дьэ ол соттортону-соттортону олор ол буруону таһырдьа таһаара сылдьаллар эбит. Хэп дьоннук бу Гоша кылааһыгар наһаа үчүгэйдик үөрэммиппит, эйэлээх баҕайы этибит, Уус Алдан музейдарын бүтүннүүтүн кэрийбиппит, куорат развлекательнай центрдарын бүтүннүү кэрийбиппит. Ону мин бу оҕобун сытыы-хотуу киириилээх-тахсыылаах тимир син биир туохханна эрэ тиийиэҕэ, бэйэтин биллэриэҕэ диэн эрэнэр этим. Аҕыйах сыллааҕыта манна кэлэн бастакы ситиһиилэринэн эмиэ эҕэрдэлээн алҕаан ыыппыппыт. Онон бу оҕобут уже маастар буолан кэлэн турар, онон наһаа долгуйабыт, үөрэбит. Уонна эйиэхэ баҕарыам этэ дьулууру, тулууру, өссө төгүл элбэх ситиһиилэри, элбэх маннык күрэхтэһиилэргэ сылдьаҥҥын бу төрөөбүт сиргин Окоемовка аатын ааттата туруо диэммин эрэнэбин уонна бэйэм сэмэй бэлэхпин туттарабын. Быраатыгар Егорга Бэйэм бу кыыска аатыттан статуэткабытын туттарабытын көҥүлээн, бу мин олох чугас быраатым диэхпин баҕарабын. Уонна тон кырдьык инники инники өттүгэр өссө улахан ситиһиилэри олох Россия маастара буоларгар биһиги баҕарабыт. Инньэ да туран мин этиэхпин баҕарабын бу биһиги бүгүн бүгүн мустубут дьиэбит уоппут бу дьиэбит уоппутугар хас да маастар үүнэн таҕыста ол курдук бэйэбит уолбут Степан Григорьевич Колодезников диэн баар Саха республикатын маастара мас рестлиҥҥэ Ол курдук, манна бастакы хардыыларын оҥорбута, билигин эмиэ улахан маастар Россия Саха сирин биир улахан спортсменката Наталья Старкова. Уонна ити кэннигитигэр олорор Хааскаҕа түһэ олорор Семен Бурнашов эмиэ бу Гаврил Десяткин курдук улахан республиканскай турнир үрүҥ көмүс призера. Ити курдук. Онон мас рестлиҥҥэ бэйэ тахсыыбыт кыайыыбыт элбэх. Сөп. Билигин бу манна Любовь Петровна эҕэрдэлии кэлбиттэр. Баҕаста микрофону. Түгэннэр туһунан мин бүгүн библиотекаҕа аҕыйах сыллааҕыта кэлэммит кыыспынаан манна үлэлээҕин үлэлээбит бу саҥа библиотека аһыллыытыгар. Ону бэйэм үлэлээбит үлэлэспит бу Любовь Петровна уонна бу культура туох баар үлэһиттэригэр баҕаран тураммын үлэлэргэ дөссө үчүгэй ситиһиилэри баҕаран тураммын мин библиотекаҕа бу эҕэрдэ кинигэлээх кэллим. Ол эһиэхэ библиотекаҕа туттарабын. Филипп Петрович Пестряков убайым бу Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын бэчээтин үтүөлээх үлэһитэ. Кини икки томнаах кинигэтин таһаарда, мин эһиэхэ библиотекаҕа бэлэх уунабын. Кэннинэн Биһиги ийэн, аҕан бииргэ төрөөбүттэрин уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн оҕо сааскыттан хайыһарынан, чэпчэки атлетиканан утумнаахтык дьарыктанан, оскуолаҥ, нэһилиэгиҥ, улууһуҥ аатын спорт киэҥ туонатыгар, Саха государственнай университетыгар үөрэнэр сылларгар факультетыҥ, университетыҥ чиэһин үгүс күрэхтэргэ республикаҕа, универсиадаҕа тиийэ ситиһиилээхтик көмүскээбитиҥ. Кэлин республикаҕа күүлэйгэ от охсуутугар, гиирэ анньыытыгар чаҕылхай ситиһиилэнэн аймах-билэ дьоҥҥун, нэһилиэгиҥ олохтоохторун үөрпүтүҥ. Эдэр сааскыттан спорка, үлэҕэ эриллэн, сахалыы сайаҕас, чиэһинэй, хайдах да ыарахантан чаҕыйбат киэҥ-холку майгыгын, тулалыыр дьоҥҥор-сэргэҕэр өрүү болҕомтолоох үтүөкэннээх сыһыаҥҥын сыаналыыбыт. Күн бүгүн тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар үгүс кылааккын киллэрэн эрчимнээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаргыттан ис сүрэхпититтэн үөрэбит. Эн үлэҕэр мэлдьитин күүскүн-уоххун уураргын, үлэҥ-хамнаһыҥ ситиһиилээх буоларгар өрүү туруулаһаргын үчүгэйдик билэбит. Күндү кыыспыт, балтыбыт, эдьиийбит, аймах-билэ дьонноруҥ, үгүс атастарыҥ, доҕотторуҥ махталларынан арыаллатан, бар дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан, үтүөнү, кэрэни айа, үлэлии-хамсыы сырыт. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах халты хаамтын, санаабытын ситэн истиҥ диэн айхаллыыбыт, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Ийэҥ, аҕаҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ уонна куруутун маннык эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбаккаҕын чөл сырыт диэммит Биһиги велотренажер бэлэхтиибит. Күндү Елизавета Коммунаровна, эйигин бүгүҥҥү өрөгөйдөөх үктэллэр диэн ОКМК спорт маастардарын чиэстиир бочуоттаах күҥүнэн Кытыл түөлбэ олохтоохторун аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ барыбытыгар амарах сыһыаҥҥар, сүбэҕэр-амаҕар өрүү көмө буола сылдьаргар үс сүрэхпититтэн махтанабыт. Сыалгын-соруккун хаһан баҕар бүтэр уһугар диэри уонна ханнык да мэһэйдэртэн толлубат күүстээх санаалааххынан киэн туттабыт. Күндү киһибит, эн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаҥҥынан, аймахтаргар кыһамньыгынан, барыга бары эппиэтинэстээх инники күөҥҥэ сылдьаргынан биһиэхэ барыбытыгар холобур буолаҕын. Ыллыктаах араас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан астынабыт. Араас үлэҕэ кыттар, үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕун аймах үлэ дьоҥҥор холобур буолан, үтүө сүбэһит, амарах далбар хотун буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун, дьоллоох олохтон. Эйиэхэ үчүгэй олоҕу, кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, маннык сүүрэ-көтө, үөрэ, көмөлөһө, сүбэлии сылдьаргар баҕарабыт. Кытыл түөлбэ олохтоохторо. Коммунаровна, эйигин араас сылларга спорт араас көрүҥнэригэр кыттан, кыайыы өрөгөйүн билбит кэмнэргинэн, маастар нуорматын толорон үрдүк тыпсаалга тахсаргар сыралаах, сындааһыннаах эрчиллиилэрин, булгуруйбат санаан, күүстээх дьулуурун иһин күн бүгүн сыаналаммытынан, чиэстэммитинэн биһиги киэн туттабыт. Күн куруутун күн бүгүҥҥүн курдук чэгиэн доруобай сылдьаргар, Окойомокко бөһүөлэгин кырдьаҕастарын. Үтүө дьоро киһинэн күндү Окойомокко бөһүөлэгин олохтоохторо бүгүн бу өрөгөйдөөх үктэллэр диэн бастыҥ спортсменнары чиэстиир дьоро киһинэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу дьоро киэһэҕэ биһиги балтыбыт, эдьиийбит Елизавета Коммунаровна чиэстэнэриттэн бары астынабыт уонна үөрэн туран эҕэрдэ сурукпун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Балтыбыт эдьиийбит Елизавета Коммунаровна эйигин сөбүлээн дьарыктанар спорт көрүҥнэргэр улахан ситиилэргинэн чиэстэнэр дьоро киэһэҕинэн Омосовтар ааттарыттан эҕэрдэ буоллун. Эн дьаныардаах үлэҕинэн аҕыйах саҥалаах да буолларгын, олуктаах өйгүнэн барыбытыгар холобур буолаҕын. Балыстаргар, бырааттаргар, сиэннэргэр куруук кэпсээҥҥэ сылдьаҕын. Эн эппитиҥ хайаан да туолуохтааҕын бары да билэллэр уонна истэллэр. Эйиэхэ үлэни өрө тутар, хаһан да ыарахантан толлубат, олоҕу, олоҕун спордун кытта дьүөрэлиир, убаастыыр киһибитигэр өссө ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт. Саҥа сылга саҥа ситиһиилэри Мария Андреевна, Александр Васильевич дьиэ кэргэттэрэ. Уонна бу биһиги Елизавета Коммунаровнаҕа эмиэ аймахтарын ааттарыттан сибэкки дьөрбөтө уонна алгыс сынньалаҥ киин аатыттан бу эмиэ бу өйдүү саныы сылдьарыгар статуэткабытын бэлэх уунарбытын көҥүллээн. Күндү биир дойдулаахтарбыт, ытык-мааны ыалдьыттарбыт! Бүгүҥҥү үөрүүлээх спортивнай биэчэрбитин түмүктээри туран, чэгиэн-чэбдик буолуҥ! Саҥа үүммүт сылга баҕа санааҕыт барҕара, соргулаах санааҕыт салалла, кэрэ санааҕыт кэскиллэнэ, ыра санааҕыт туола туруохтун! Бүгүҥҥү дьаракэйэбитин кэлэн киэргэппит ыалдьыттарбытыгар, спортсменнарбытыгар өссө үрдүк өрөгөйдөөх үктэллэри, кылбар кыайыылары, тус олохторугар дьолу-соргуну баҕарыаҕын! Уруй-айхал!